Nokbari Longri Sar Habe Amei Kheroni aro ameiphu Ramsing Phangcho lamklar kachipi. Nokbari Longri Sar Habe ameiphu Ramsing Phangcho pen Bidya Sing Terang aphan achom ke-e aputhak lamklar kachipi. Chukedamtang Kheroni ahavar arlo along lakhai isi Rikang Mihom along Bidya Sing Terang achom ke-e ke Nokbari alongri Sar Habe ameiphu Ramsing Phangcho si atoi kipi pusi Rajen Terang ahin pen Nokbari Longri Sar Habe ameiphu Ramsing Phangcho aphan akoi kipi aputhak Ramsing Phangcho pen pherangke atum along ningjepon. Nokbari alongri Sar Habe ameiphu Ramsing Phangcho pen pherangke athengno lamklar nangkachipidun alamthe arjuponlonang. Neli men ke Ramsing Phangcho lo. Rong Angtui Gaonbura lo. Nokbari alongri Sar Habe amei Kheroni aro ameiphu. Lasi neli nanglitum aphan, nanglitum kachingki kangtung, neli lamthe nangkejai kangtung alamthe ke lahelo. Kedamtang number isi Rikang Mihom along Rajen Pator akehai nelitum aphan nangkarbok, laso alamthe aputhak si neli lamvoi kipi kangtunglo. Lasi neli lamvoi, ba neli lamklar alamthe ke lahelo. Alangli hadak kaningje do. Je Nokbari alongri aron kachari atum ke aron ateng ot pememedet, ba customary law aron ot pememe pulote aron birdetji pusi alangli hadak kaningje. Lapen neliphan abang ta la Bidya Sing Terang achom ke-e longri asar kedun alamthe ke neliphan si ketoi pusi nangkarboklo. Lasi laso aputhak ke ahokpet neli kaningje dam atum ke Rajen Pator alangli kaningje dam ke abang ke neli lamvoi lasonsi pipo. Alanglitum customary law aron kacharipon ke choklim nangji pusi alangli pudam. Lasi neli laso aputhak customary law aron abang ke ahok choklim nangji pulo. Seta Bidya Sing Terang rong asar kechoji aputhak alangli arong arong kepacharvo dam labang ke alangli lamhoi lihi, lamhoi kipi lihi, lamhoi kipi pen ajoine rong kepacharvo labang ke alangli choklamdetji. Lapen alanglitum rong isi kacharvo along kadokave aphan kapetangpon labang ke aron kalilo. Athema alanglitum nangpu neli along aphong aphong vang nangsaidun tha pu aphong aphong vang. Seta neli pulo, neli ahok alam thandet, longri asar ke achom e un-e pudet aphi le longri asar aphan ke, kehoi dam si ke Rong Angtui Gaonbura kipu hangpon noi pusi kipu. Lasi laso ningve neli ke lapu pudunde, non ta neli ke neli hakhi do. Jongsi chibisar nang pulo tangte neli hakhi chepondetji. Lasi alangli lahai lamhoi kipipon an ason ason pulo tangte alangli chokche. Lasi alangli jongsi thekser riser abangphu pulo tangte lahai aron chini peme pulo tangte aron ateng kle nangpo kali. Aron chinine chadi pulo tangte bang aphan arjusi thekre abangphu atum pen budi sore ansi alanglitum klempon nangji. Lasi lahai aron chinine pen keklem thap keklem phru pen bang aphan karbokpon, anut anut aphan akoi kipipon abang ke alangli chokche. Lasi alangli ahokpet pulo tangte aron ateng alangli lamhoi kipi ron kangthur abang apot alangli chokche lapen alangli adai chipivek nangji, kechokche adai. Lasi neli pini pherangke apinpo ajirpo atum angno neli kipu kangtung abang lahelo. Jongsi Karbi a-customary law ke kekroi abangphu Rajen Pator ta pulo tangte Karbi a-customary law kerimvek aron kachari atum aphan charju nangji lapen laso aron ateng kroi nangji. Lasi nangji pulo tangte neli hala Karbi a-customary law book do, non ta akitap do. Lasi hala customary law book akitap along ingkung phli along ketok do.